Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwe bantu bakwa Lesa, ala lyashi lya bulanda eli mwamona apa. Ale ishi ndalama limo tufwaya, ale indalama te tuleshifwaya mu nshila ishisuma. Mwe bantu bakwa Lesa, aya makofini yabili mulemona apa. E mulalo umulume no mukashi balinonka yonse amamotoka ya mulemona apa yakwe. Kanshi yaba ati balalala mu makofini umweshi nga babola basanguka emititi amawemuzi shilya shine ninshi endalama kwisasanga ati indalama nashisula. Manje efyaisacitika balacinjanya aba bantu, umulume nga alalamo umweshi no mukashi akesa alalamo. Manje efyaishile citika apa fyakutila ati umukashi aliba mu kofini alalo umweshi utuntulu talemoneka. Nomba balisokolola so apa mulemona mwe bantu bakwa Lesa, umukashi ali mulya mwine mu kofini mulya mwine, so umulume bachimwikata leso ntatawa ali mu kofini alabuka. So apa efyabutwike bachiyamwikatila mu shopu mwalamona apa li shopu apa pantanshi apa mwe bantu bakwa Lesa okutula emitwala umu e mu shopu emu abutukile oyo. Nomba eshindalama mwe bantu bakwa Lesa kwena kuti mwashitemwa. So umukashi finde myeba mwe bantu bakwa Lesa ali mulya mwine mu kofini, so nabuka. So uliokulyoko mwase mwamona motoka ile ya yakuti ni motoka yakwe ali umu mwine. So bantu balero leo kutira tiese ukufira chitika mwe bantu bakwa Lesa ni kubodo ku Kongo. Kali fota twikala na ma information fo tukongali ene yakutira ti mwamfwa. So mwe bantu bakwa Lesa ndemye bakufe kutira tentule fwa endala mesha mano. Bantu ivi awo shuwa kana mumona nabafwala ne fitenge fya PF bamwe pa boda pa file chitika pa kuli ama Zambia ni mikistano nabadda bona ne wine nali dabwa ndefika fe banje batawe so umvwili ajivintu libi. Nomba kwena mwe bantu bakwa Lesa olo ni ndalama ife tukala chifwa ichi chine. So mukashifinde myeba tatwishibe fyala konka ponga akavuka ngata akavuke ngabaka ya kunganga mukutira baka yegweshe nganga ilya ikese babushe tatwishibe pantu apa kaya nefyo fichitike. So mwe bantu bakwa Lesa kwena a a chawama fyokulafwa endalama cha straight cha genuine bantu ivi fichitike fya musebanya chatarafi mona napa. Apa awo bwenolo ni nsala ine awo chamende ikala ne nsala. So abantu nabekala manengwa manengwa emwe abutukire mu shopu mule muno. So ifyala konga bwelili ashina ine chalishepo fye mpaka ndikonke. Bantu kwena awe ine chawa mukanshina ikala fyolo nshikwa tendalama bantu ifishene ndalama echaso ashu. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.